Rak atum mangun prong nak nik pulo la Jonathan la pen hemari rongpi ka tu dia tapan nani lipanan cingkilang nili long diwangi pun la pen remain biar bangkai ni lipanan tan maso dok muka long ke doji meeting ke ne personal meeting tu bang suri si cetong ji nili lipanan tan la ke APHL sia meeting kali tu nili lipanan tan la si amithan personal meeting ke do tame ku ni lipudun alang li ni lipan permission nang en non ke halada ke kopilo ne spokesman ku si ki earphone ahok la ne pilo data ni tu chini tu pe memela alang lipan ke deuri terang apan ke finance secretary pulo non alang li pulo la ke kali pulo alang li ke meeting ka tu nong lek pulo lapen alang li Babu Singh iso pat ke office secretary pulo alang li ta pulo la alang li ke meeting dan dunong lek pulo la puyo la son kama kan la si rat atu mangunang ni lagi Inte laptu mapa ke expel budong ke bima mate condemn budong buma na tu mang kap jui lo ke anpar ke ni tum nep dun ro ta chok se den lo jo di munit pinake kali nali tu parti we ni expel tu pen ke lagi budong amen tan pet lo buma ma apa sih amene tan lo buna terang engke no mat ke bang thombo mama lo lage remain be lapen ke Jonathan lo lapen hemari rongpi jadi remain be bang kopilo ni lam do tu arbong la si no mat ke ni tu la bang ini Jonathan pen hemari rongpi Jonathan ang apa nang itu nong EPHL si nong kopia aku sikiteng general secretary aprang ke ika duntu mangke hala bang ke hala Bokajan LA constituency area secretary